Halo guys, ketemu lagi di channel gue Yayo Cipinang. Kali ini gue akan buat tutorial bagaimana cara memakai kamera VR Echin 04 pada mobil RC. Kamera ini biasa gue pakai buat drone balap. Kali ini gue coba gue pasang di mobil RC. Yang dibutuhkan adalah kamera FPV Echin 04, baterai 150 mAh buat drone, VR goggles guys, VR goggles biasa gue pakai buat drone. Pertama-tama kita pasang dulu kameranya guys. Colokin baterai. Kalau udah nyala kameranya akan keluar lampu on berwarna merah dan biru guys. Kalau udah kamera udah on, gogglesnya kita nyalain dengan cara pencet tombol power yang ada di sebelah kanan. Guys, dia secara otomatis akan menyeken sinyal pada kamera yang kita pasang di mobil RC guys. Setelah itu kita nyalain power mobilnya guys. Tidak lupa remote-nya guys. Kalau mobilnya kita jalanin guys, tuh kurang jelas ya guys. Di balapan pakai mobil beneran guys. Tuh. Cukup sekian video dari gue guys ya.